Sax û selamet e. Axê hate derê. Elhamdulillah. Her nûke ew di saydê nêzîkî kempa Mamilyan tê de gencek tûşî rîdanek hevnaçûn bûye. Bi rastî gele em bijî rîdaneke dijwar bî. Bes spas bo Rastî gelek şemezekî. Ez bawerim hey ser cadê lêre firî ta xwe lêre day. Diyar e ka xew bûye nizanim hokar çi bûye. Spas bo Xuda. Sax û selamet e. Saxî hate derê. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Elhamdulillah.